Ailemniñ fotoalbomını saifelegende. Ulu Ğalebeniñ qaramanı. Yaqında, aqşam üstü, biz qartanam ile çay içip otura edik. Tışarıda avası suvuq ve qaranlıq edi. Menim nazarım raf üstünde yatqan mor tüste qadifeli bir qutuçıqqa beñzegen bir şeyge tüşti. Qartana, bu nedir? dep soradım men. Bu bizim aile albomımız, dedi qartanam. O, albomnı raftan eline alıp, tizine qoydı ve birinci saifesini açtı. Közlerim ögünde dülber yüzlü, ciddiy bir nazarnen maña köksünden çıqqan çoq ordenli yigit baqa edi. Men onı birden tanıdım. Bu bizim ailemizniñ ğururı olğan qaraman İsa qartdedem edi. Elbette, qartdedemniñ ayatı aqqında bitamdan çoq ikâyeler eşittim. Sizge de qaramaniy taqdirini beyan etmege isteyim. Qartdedem Septarov İsa 1924 senesi sentâbr doquzda Qırımnıñ Burnaş köyünde, şimdi Nijnegorsk rayonınıñ Uvarovka köyünde doğdı. Qorantaları çoq balalı olğanı içün, qartdedem balalıqtan ayvan baqmaq, ev işlerinde ana-babasına yardım etmege mecbur olğan. 16 yaşına kelgende, ayvan asravcılıqta bayağı tecribesi olğan. Amma tasil meselesine kelgende vaziyet ağır eken. Köylerinde tek başlanğıç tasil mektebi bar eken. Onıñ içün İsa tek dört yıllıq mektepni bitirgen, amma bu al onıñ kelecek ayatına iç tesir etmegen. Ulu Vatan cenki başlağanınen 16 yaşındaki İsa qartdedem babasınen beraber ayvan malını Kubanğa yollatmaq içün mobilizatsiya olğanlar. Amma ekinci kere ayvanlarnı paromdan keçirgen vaqıtta apansızdan Yunkers uçaqları kelip, paromnı bombalağanlar. Bahtlarına olar ekisi de sağ qalğanlar. Bu vaqiadan soñra İsa tüşüngen ve göñülli yazılıp, cebege ketmege qarar alğan. Starorusiya yanında teşkil olunğan 174-nci motostrelkovıy diviziyağa yollanılğan. O vaqıt İsa daa 18 yaşını toldurmağan. Öz isteginen o divizion razvedkasına yazılğan. Böylelikle, onıñ meşaqatlı, ağır cenkâver ömür yolları başlağan. Bu ayat yolunda ne qadar ölüm ve yaqın insanlarını coyuv kibi accı duyğularnı is etmege mecbur oldı İsa. Aqılğa zarar. Şükürler olsun, yanında er vaqıt tayanç ve destek olğan, yardım elini uzatqan dostları olğan. Arqadaş olaraq beraber okop qazğan, bir tilim ötmeknen paylaşqanlar. Olar episi çeşit millet vekilleri olıp, İsanı onıñ batırlığı ve sadıqlığı içün ürmet ete ediler ve razvedçik tatarin dep adlandırğan ediler. Defalarca komandir Dömin ve zampolit Ustinov onı maqtap, medaller ile mukâfatlay ediler. İsa hızmet etken diviziyası Ukraina, Belorusiya, Polşa, Avstriya, Vengriyanıñ azat etüv cebelerinde iştirak ete. Olar Varşava, Budapeşt ve, niayet, Berlin, Reyhstagnı aldılar. İsa özü eki defa Gitlerniñ bunkerinde olğan. 1944 senesiniñ mart ayında o hızmet etken bölügi Berlinniñ çetinde yerleşken edi, soñra Tbilisige yollanıldı. Amma İsa demobilizatsiya oldı. Qırımğa, evge qaytıp, o ailesini, soy-soplarını, dostlarını, bütün halqını ana-Vatanından sürgün etilgenleri aqqında qara haberni eşitti. Vatanına hızmet etüvde büyük yarlıqlar kösterip, eki kere yaralanıp, dört Qızıl Yıldız ordenine, Şan-şüret ordeni ve çoqtan-çoq medallerge, komandarlıqlarnıñ, Stalin ve Jukovnıñ teşekkürnamelerine nail olğan insanğa Qırımğa, öz evine yol qapalı edi. Bir şey olmağanı kibi yapqan qaramanlıqları unutıldı. O zaman İsa Özbekistannıñ Namangan oblastine Üç Qurğan qasabasına tüşken. Pamuqçılıq zavodında, soñra qurucılıq brigadanıñ brigadiri olıp çalıştı. Çoq vaqıt devamında o gidroelektrostantsiya qurucılığında çalıştı. 1947 senesi ise İsa öz sevgilisini Zılhanı rastketirdi ve evlendi. Olarnıñ üç evlâdı oldı, bir oğlan Nariman ve eki qız Güzide ve Mayre. Olarnıñ birisi menim sevimli bitaçığım Mayre. Pensiyağa çıqqan soñ İsa qartdedem beş yıl devamında Veteranlar şurasınıñ işinde yolbaşçılıq yaptı. Soñra niayet öz Vatanına qaytmağa qısmet oldı. Ağır, meşaqatlı ömür yolunıñ soñki künlerini. Qırımda ana toprağında keçirdi. İsa Septarov 1999 senesi vefat etti. O, Qarasuvbazar rayonınıñ Zuya mezarlığında defin etildi. Çoq yazıq ki, maña qartdedemni körmege qısmet olmadı. Çünki men 1999 senesi doğdım. Amma balalıqtan men evimizde onıñ yapqan qaramanlıqlarını ve alicenaplığı aqqında çoq ikâyeler eşittim. Men daima qartdedemniñ yapqan qaramanlıqları içün ğurur duyam. O bizim şimdiki tınç ayatımız içün can bergen insanlardan birisi edi. Biz bütün ailemiz ile İsa qartdedemniñ qaramaniy ayatı ögünde baş egemiz ve ğurur duyamız. Allah rahmet eylesin.